Дорооболорун, марафон олохтоохторо. Мин бүгүн бу домашнее заданиебын ыытаарыбын дьэ бэлэмнэнним. Быһыылаах туох диэн этиэхпин баҕарабын. Кулгааҕым олох туох этэ, истибэт этэ үчүгэйдик. Ону мин бу витабрин, витабрин уонна кедровитин иһэммин санаабар то үчүгэй билигин. Олох мөкү буолбатах, истэбин, но элбэх туохтар, конечно, хайыыр, истибэт. Уруккунааҕар быдан үчүгэй. Вообще тас дьөлөй буола сылдьыбытым. Ити былаана ыраттаҕа дии. Кыйым син биир охсор эбит. Билигин былаана бу витабрин, витабрины олох үчүгэй дии санаатым. Конечно, төбөм наһаа ыалдьыбыта бастаан. Бастаан ыалдьыбыта аҕай, ону ыалдьыахтаах буоллаҕа дуу диэн мин испитим. Биир тугу маннык бүтэрбитим, онтон иккиспин эмиэ хакастаан ыламмын испитим, ону эмиэ ыалдьыбыта. Ол ыалдьыбытыгар тохтотон кэбиспитим. Онтон менеджерим кулгаахха үчүгэй мантыкайын диэбитин, кулгаахым кырдьык онно биирдэ өйдөөбүтүм. Кулгааҕым арай үчүгэй истэр буолбут дьону кыратык кэпсэттэхтэринэ иһин истэбин. Онтон арай ыллым даҕаны иһэн киирэн бардым. Витабрейммын. Оннук бүтэрбитим, уонна өссө хакастыктаахпын. Уонна бу дьэ бу саамай главнай бутугум День-ночь, день-ночь иһэбин да иһэбин, үчүгэй Боже иккис туохтарын өссө хакастыаҕым. Дьэ ити курдук кыратык.